Byakabereye kera umuntu usa n'inweri bakaza ego kweri, aha ego kweri. Oya mama nziza benshi ingo hano, oya no vyemera jewe mama nziza benshi nyarukanura kiyahuza umwino aho jewe ngaha jewe oya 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 jewe hari ikintu nashobora gusengerako. Bimeze gute kwanza? Byari ibintu nguma nihweza. Wihweje. Amezi n'amezi yo yewe. Wihweje. None nguma ndakubaza. Uravye ukuntu usa n'uyu mwana. Kimwe kweli. None ubundi mugabo uzifisa ninda. Oya je ntumbarira ivyo. Yo. Ibindi gice tubagana kana k'ingona. Ubwira mama nziza menshi. Yo nukuri. Okay. Oya jewe ngo mumbarire. Ibintu wowe ubisengera ko ari. Ndakubarire iki? Oya wabona aka kana do. Ibintu gice. Oh. Yo. Mana yanjye. Ubwo kumena no bwima. Jewe ibyo sinokwihanganira. Tuba byabaye tugasara. Cyangwa ndavuga ati usa n'inwe usa n'inwera abana nk'aba je ndabyara abana nk'aba. Mama papa, Jewe ni papa wawe ndakwisaka. Ibyo ni Reka dadayi. Uri ngaha wenyine. Nubona ko imvura igombiye ndagufuye. Umugabo ndayimaze iminsi ndakurondera no munsi ndakurose. Ubona gute? Amabati yo mu Burundi gari meza. Oh, shili.